Regina gravi, iam dundum saucia cura, vulnus aliud venit, et eo capitor igni. Multa viri virtus, animo multusque recurs agentis honosa rem infixit pectore vultus, verbaque nec placidam membris dat cura quietem, postera Phoebe lustrabat lampade terram. Iumentaeque Aurora Apollo dimoverat umbram, cursitque unimana dulci turma laesa Anasorem. Ana, soror, quae me suppes, an insomnia terrent? Quin novos hic nostris successit sedibus hospes? Sedibus hospes, quem sese eo referens, quam forti pectore et armis credo equidem nec vana fides genus esse deorum. Degeneres animos timor arguit Euchibus, ille iactus factis qua bellum auxas tacanebat. Si Minon animo fixo nihil mortuque sederet, neque me vinclo bellum sociare iugali. Postquam primus amor deceptam morte fefellit, si non porta exsumpta lamit ibique fuisset, iudicio uni forsan potui succumbere culpae, Ana fetor enim miseri post fata Sicyae. Coniugus et pars hoc fraterna caede penatiis, solus ignem flexit sensus animum inque elevatem impluit. Agnosco veteris vestigia flammae, sed mihi vel Tulos optem prima sima deiscat, vel pater omnipotens adigat me fulmine et at umbras pallentis umbras Erebo non tunc profundam. An tem pudor quam te violo aut furor resolvo? Ille meos primus, quae me sibi tunxit amores, hos tulit, habet secum, servet sepulchro, scivet et fata sim, nunc lacrimis emplivit obortim. Ana, refero lucem magis dilectas honori, sola ne perpetua marens carpere iuventa, nec dulcis nato Veneris nec praemenia Noris, id cinerem aut manis credis curare sepultus? Esto aggregans nulli quondam flexere mariti, non Libya et non ante Tyro despectus Iarbas. Ductores aliquis Africa terra triumphis, dives aliud flac Tithon etiam pugnabis amori. Nec venit in mentem quorum consederis arpis, in Gaetulae urbes genii sunt superavi bello, in Numidiae infrenit, hic nutem inhospita Syrtis, hinc deserta sitio regio Latique furentes. Barcae quid bella Tyro surgenti dicam, Germanique mina.